Thwinani hakor wngwi tongbaikha Ambasa bwkhakseni Nailahabari High School. Chajakya wngwi rwngnok tala khasilaikha amchaini lukurok, rwng swrwngnairok. Aboni yagulo IAS ni bwkhaktwi rwngnok jai jai khe khainani hwnwi kok rwui khulugwi rwlaikha tala. Phiyaba rwngnokni bekhrep kaham dati dati khlaina bagwibo sanlaikha borok. Chwng ba twman bagwi tala rwnani, o school kwkak mukak kaisa ha kak paikha, barinda kwrwngwi watwi phaiwi ha kak thang paikha, hwnkhe o cherai khonaini bagwi risk, amo oko nok hamlaiya. Nok kwtal tangwi rwdi school no. Kom se kom nini oko class 8 jora phano le kisa school kaham hai nokhla rok hai oko mat sat kwrwi phanle teisa nokhla wala la phano wngna nang, amo hai porjonto wngya hwnkhe chwng chini bwsa busu no pore rwnani school o rohornani kirima hai wngo, uanama hai wngo. Hwnkhe chwng ang bagwi school no kwtal swnamwi rwdi. Jekunu ekta bebosta khlai rwdi hinwi hwnmani, kuno ponchayat bo chono gona khlaiya, kuno office kachari ni borok rok bo, kotor borok rok bo kebo si chono gona khlaiya, hwnkhe ba aboni bagwi chwng tini tala rikha ta. Naigra chwng tini tala ri tongkha, hwnkhe le kotor kolok photo phai twrwng no salai nai ano. Kha phaikha tabuk se jora o. Tabuk se jora o ponchayat aswk din hwnkhe ponchayat ni borok rok aswk din samani hwnkhe borok wngkha gona kwrwi hai khe tongkhe tini hwnkhe ponchayat ni borok rok phaite kha swkang. Ponchayat ni borok phaimani pore eko tabuk police rok phai tongkha. O school ni bumung tamo? School ni bumung Nailahabari SP school. SP school. Chwng ba chini dabi ba twma ba chwng tini twmani karon no chwng sudu chini o school ni dabi, school kaham khainani amo si chini dabi. Chwng o school no o ha no tanwi level khlai school kwtal bo tangwi rithung. Hwnkhe tai jono high school bo swnamwi rithung. Aswk chini. Omo onek purana school si taboni ya omo. 1970 dei na bwswk sonni school si obo. Ta porjonto JB ni SB ongdrwk. SB ni tabo chwng high school sano. নাইলাবাড়ি SB school আমবাসার বেশ পুরনো একটা স্কুল এবং এখানে বর্তমানে 50-এর উপর ছাত্রছাত্রী রয়েছে এখানে। কিন্তু স্কুলের একটা দিক নাকি, মানে নদী, ঠিক নদী না, এটা অনেকটা ছড়া, ছড়া গর্ভে চলে গেছে, যার স্টিপনেস, ধরো স্টিপ হলো প্রায় 60 টু 70 ফিট, একটা খাড়া ঢালান রয়েছে, যার থেকে উপর থেকে যদি কোনো বাচ্চা গড়িয়ে নিচে পড়ে, সত্যিই এটা আতঙ্কের বিষয়, ভাবলেও ভয় লাগে। তবে এই বিষয়টি সমাধানের জন্যে এই স্কুলকে অন্য জায়গায় স্থানান্তরণের জন্যে আমাদের দপ্তর উদ্যোগ নিয়েছিল এবং এটা এখনও প্রসেসে রয়েছে। কিন্তু তারপরও তার মধ্যে দেখা যায় যে ফরেস্ট ক্লিয়ারেন্সের একটা বিষয় ছিল, তো এটা কতটুকু হয়েছে এটা আমি ডিএফও সাহেবের সঙ্গে কথা বলবো। তো এটা হলো একটা দিক। এখন যেহেতু এটাকে নতুনভাবে গড়ার জন্য একটু সময়ের প্রয়োজন, তো কনস্ট্রাকশন স্বাভাবিক একটু গুছাতে সময় লাগে। আমরা এলাকাবাসীদের দাবি হলো, এখন যেহেতু বাচ্চাদের রিস্ক হয়ে যায় এবং বর্ষাকালীন সময়ে এই তার স্টিপনেস, স্টিপ যে জায়গাটা, ভাঙন যে জায়গাটা, এই জায়গাটা তার পরিধি আরও বাড়ছে।